Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Indra di sini dengan modul 2 tombol. Ini untuk telolet sama sirine. Di sini untuk toanya, di sana toanya. Avanza kita coba ya. Ini cara nyalainnya on. Ini sirine. Volumenya kecil aja karena saya di perumahan. Ini terus ini yang satunya ini teloletan kecil sekali, belum ada setengahnya, rata-rata setengah pakai. Di sini pemasangannya mudah ya, merahnya ini positif dan negatif aku sama 2 tuas saja begitu, nggak repot. Baik, terima kasih untuk tontonannya. Ini dua-duanya bisa bunyi juga, sirine bunyinya. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.